Reit, pnawn da, dyma ni'n swyddfa Boded. Ar fi'n tynnu yr enwau ar gyfer y grwpiau yn Cystadleuaeth pêl-droed dy merchar sy'n dŵad yn ysgol Grwpiau Bodedan. 17 tîm yn cyfrestru i gyd. Dyma ni yn grŵp 1, mi fi gyda ni Ysgol Gymraeg Mwrswyn, Corn Hir A, y Talwrn, Ysgol y Parc, Ysgol Llangoch, a dyna ni grŵp 1, a wedyn yn grŵp 2, mi fydd gyda ni Corn Hir B, Ysgol Parc y Bont, Ysgol Llamaer Pwll, Ysgol Caergeiliog, Ysgol Mylfra, ag Ysgol Amlwch. A wedyn yn grŵp 3, mi fydd Ysgol Llanachamedd, Ysgol y Graig, Ysgol y Borth, Ysgol y Ffridd, Ysgol Grwpiau ag Ysgol Llanachlaeth. Bocs o wag, pob lwc i bawb.